Nyob zoo, ntawm no kuv yuav los hais txog cov Suav uas siv muab cov nyiaj xees tuaj siv dag neeg Nplog es yuav khoom kom lawv tau khoom coj mus siv, lawv muab cov nyiaj cuav coj los pauv khoom na. Ntawm no nws yog peb tug Suav no tuaj ntxias dag peb haiv neeg Nplog es lawv nqa cov nyiaj cuav no coj tuaj siv yuav khoom. Txog ntev hnub ntau hnub tub ceev xwm thiaj ntes tau, lawv thiaj muab cov Suav no coj los rau txim raws li nws lub txim. Nws lub txim yog txim hnyav kawg kiag, vim tias nws tau muab cov nyiaj cuav no ntau lab ntau xees coj los siv dag neeg Nplog. Lawv xav hais tias neeg Nplog ruam heev lawv thiaj li tau muab coj los siv. Txawm li cas los peb cov niam txiv pej xeem txawm ruam los twb muaj cov neeg tub txawj tub ntse lawv mam soj qab taug lw. Lawv txog thaum kawg lawv thiaj ntes tau, lawv thiaj muab coj los rau txim raws li nws lub txim qhov nws tau ua. Peb cov niam txiv pej xeem nyob rau rov yav kiab khw uas yog peb Hmoob tej zaum kuj muaj qee leej tsis tau paub txog cov nyiaj no zoo. Cov nyiaj no lawv luam tau lawv hu hais tias nyiaj es siv mus taus, nyiaj ntau xees nqis rau txij li 1000 ces yeej muaj txoj kab nyiaj tag nrho, seem cov nyiaj 500 nej thiaj tsis muaj xwb. Yog tias leej twg ho paub thiab tsis tau paub no los ho qhia rau cov paub, cov tsis tau paub, cov paub ho qhia rau, vim tias yog tau cov nyiaj zoo li no ces coj mus siv tom ntej los yeej mus tsis tau, vim lawv paub ces lawv muab kiag daim nyiaj ntawd saib tsis muaj txoj kab ces lawv kuj tsis siv los yog tsis yuav yus daim nyiaj no ces nws ho yuav xiam ib qho nyiaj dawb dawb mus li, vim tias nyiaj no nws kuj yog ib qho los yog ib txoj sia rau peb.